Bishop wa kanisa wa Katoleki Diocese ya Masakũ, Reverend Norman King'oo Wambua, nĩwakũlya Aklĩsto ĩvindanĩ yĩĩ ya mboka ya Easter maendee na ũvoyea mũuo wa nthĩ ya Kenya vamwe na nthĩ sya nza ila siendee na ũkũsĩĩwa kavindanĩ kau. Nake mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwakũlya namo ateti maendee na kũĩmĩa mũuo ĩvindanĩ yĩĩ na atongoi kũthũkũma me mwamba. Maineena ĩvindanĩ ya ũthaithi wa nzĩa ya ngelany'o na ũthaithi wa, kana maneena ĩvindanĩ ya ũthaithi wa Wakatano Mũtheu. Daniel Mwongela na maũvoo asu. Maineena ĩtina wa ũthaithi wĩ mwanya wa Wakatano Mũtheu na nzĩa ya ngelany'o. Salamu Maria, umejaa neema. Bishop wa kanisa ya Katoleki, Norman King'oo, nĩwaelesya kana ve na vata wa Aklĩsto onthe yu kwĩkwatĩanĩa vo na kũvoya nthĩ ila siendee na ũkũsĩĩa kaũ. Ndaweta kwa nzĩa ĩmwe kana ĩla ĩngĩ, kaũ ũsu ũendee na ũkũsĩĩwa nũtonya kũete ũkũno mũnene kwa nthĩ ya Kenya. Katika ulimwengu na hasa eneo la Middle East na Gulf region, ni kuomba amani irudi, kwa maana watu wa kawaida ndio wanaumia katika hivyo vita. Pili, vitatudhuru kwa njia moja ama nyingine. Bei ya mafuta huenda ikapanda, na bei ya mafuta ikipanda, mambo yote, gharama inaendelea kuongezeka, na hasa kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hivyo ni kuomba kabisa amani irudi eneo hiyo. Huko ndiko Yesu alizaliwa, na yeye alikuwa mfalme wa amani, vile tumesoma. Ĩvindanĩ yu, nĩwaendee na ũkũlya ateti vaa nthĩ ya Kenya maendee na ũtwaĩĩsya ũteti woo na mũuo na kumana na ngavano ite na mũsingi. Naona yale yanaendelea, tumeanza siasa, tumeanza campaigns very early. Ni kuomba watu wote wawe watu wa amani. Hoja yangu ni kwamba the two institutions, Council of Governors and the Senate, wafanye kazi pamoja, kwa sababu wasipofanya kazi, ugatuzi utaenda kuathirika pakubwa katika taifa letu. Nchi hii ni nchi iko na katiba, tuifuate, whether ni counties ama ni kina nani, sisi sote tufuate katiba and we need to work together. Nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ, ngavana wa kaunti ya Masakũ, Mwandu Wavinya Ndeti, nĩwakwatĩanĩa na Akatoleki ala angĩ kwa nzĩa ya ngelany'o ĩla yambĩĩiw'e kĩsionĩ kya Mumbuni na kũka ũthelela kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele milele. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ.